Qadirli, hüyüklü əsəybiz, öləsəybiz, İskəndər və Aygül Ғимран qızın 45 yaşlık юбилейі менән qaynar qutlayбыз дип тәбрик һүҙҙәрен балалары еткерә. Безнең әсәйбез Стәрлетамак ҡалаһында тыуып үҫкән, һуңынан Архангел районы Ҡыҙғы ауылына кейәүгә сыға. Хәҙер атайыбыҙ Сәлимйән менән 28 йыл бергә ҡулға-ҡул тотоноп донъя көтәләр. Безнең атай менән әсәй 18 йыл Ҡыҙғы ауылында эшләне. Атай урмансы, әсәй клубта иҙәнен дә йыуҙы, һуңынан төрлө саралар, байрамдар ойоштороп алып барыусы булып эшләне. Әле улар Өфө ҡалаһында йәшәй. Әсәйбеҙ үҙ һөнәре буйынса ашнаҡсы булып хеҙмәт юлын дауам итә. Тыуған ауылыбыҙға ла йыш ҡайтып йөрөйбөҙ. Урамды сәскә гөлләмәләргә биҙәп, ҡәҙерлеләрбеҙ йәйен баҡса ултырталар. Атай менән әсәй 3 балаға ғүмер бүләк иттеләр. Азалия, Айдар һәм Илсиәгә итәғәтле тәрбиә биреп, балаларына кәңәшсе, олы терәк таяныс булып йәшәйҙәр. Өлкән ҡыҙҙарының үҙ ғаиләһе бар, хәләл ифәте менән 3 бала үҫтерәләр. Камилла 2-нче класста уҡый, Венера балалар баҡсаһына йөрөй, кескәй улдары Асҡар әле әсәһе менән өйҙә. Ейән-ейәнсәрҙәре өләсәй наҙына һыйынып, уның йылыһын тойоп, өләсәй менән олатай итеп өҙөлөп торалар. Улдары Айдар әрме сафтарынан ҡайтҡас, Өфөлә эшләп йөрөй. Бәләкәй ҡыҙҙары Илсиә иһә әлегә студент. Ҡәҙерле әсәкәйебеҙ, һин беҙҙең иң яҡын, иң изге кешебеҙ, сикһеҙ яратабыҙ һине. Рәхмәт, әсәй, ҡояш булғаныңа, үҫтерҙең һин беҙҙе яратып. Йәшәйһең матур донъябыҙға бары изге, яҡты нурҙар таратып. Һәм йәшәлә әле киләсәктә, беҙ һиңә мохтажбыҙ һаманда. Һикһән һиңә беләбеҙ сик түгел, утың һүнмәһен усағыңда. Иң изге теләктәр менән юбилярның әсәһе Нурия, тормош иптәше Сәлимйән, балалары Азалия, Айдар һәм Илсиә, кейәүе Марс, ейән-ейәнсәрҙәре Камилла, Венера, Асҡар. Хөрмәтле Айгөл Ғимран ҡыҙы Искәндәрова, 45 йәшлек тыуған көнөгөҙ мөбәрәк үтһен. Һәр көнгә шатланып, һәр мәлгә ҡыуанып йәшәгеҙ. Яҡындарығыҙ иғтибарында, ихтирамында, тормош иптәшегеҙ менән оҙаҡ йылдар кисерергә яҙһын. Көтә көндә әсәй балаларым, ныҡыт һалып, өҙөлөп, һағынып. Көткәнеңде белеп ваҡыт табып, беҙ ҡайтабыҙ һиңә ашҡынып. Әсәкәйем, иҫләп йәш саҡтарын, йырлай беҙгә оло бишек йырын. Йәшәсәй шатлыҡтарға күмелеп, балаларым изгелеген күреп. Изге доғаларын уҡып, әсәй аҡ теләктәр теләп оҙатам. Иҫән генә бер үк йөрөгөҙ һөт тейеп, беҙҙең өсөн һәр саҡ ут йота. Әсәкәйем, иҫләп йәш саҡтарын, йырлай беҙгә оло бишек йырын. Йәшәсәй шатлыҡтарға күмелеп, балаларың изгелеген күреп.
сактарын, йырлай беҙгә муллы бишек йырын. Йәшәсәй шатлыҡтарға күмелеп, балаларың изгелеген күреп. Әсәкәйем иҫләп йәш саҡтарын, йырлай беҙгә муллы бишек йырын. Йәшәсәй шатлыҡтарға күмелеп, балаларың изгелеген күреп. Йәшәсәй шатлыҡ